IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nainagunaran ti kabaro a substation ti Bureau of Fire Protection iti ili ti Pasuquin. Naipasdek ti BFP substation iti Barangay Santa Matilde iti nasa unga ili. Dito ang nakipagpaset ti Regional Director ti BFP ani Fire Chief Superintendent Antonio Razal Jr., Provincial Fire Marshal Roxanne Parado, ken dagiti lokal nga opisyal nga idoluan ni Mayor Robert Aguinaldo, sangguniang bayan members ken dagiti bombero iti nasa unga ili. Basar ti report ket ipasdek ti nasa substation tapto di kastet alisto ang marespondyan dagiti mabantay na pasit ti Pasuquin ken dito nga alistuda adanunen dagiti kadaywan na lugar iti Pasuquin tapno ag rescue gapo iti daytoy ket maipasimudaag ti adayon ang nagapuan ti BFP ken panawenen tapno rikasta ket may patungpal ti all in service kang runaan natin 911 response ti BFP. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.